Kia ora tātou te whānau ko te umuariki tēnei. You can't see me, I'm behind the scenes. Got the phone stacked up on a towel, block of wood and a roll of sellotape. It's looking good. We're all ready to go for our waiata to learn the days, weeks, months and seasons of the year in Te Reo Māori. Put it to a little tune, written by my kaiako back in 2005 and 6, Perenara Te Tewe e Te Reo Maioha in Notaki. So nō reira whānau, enjoy, try and learn the waiata and commit to your mind. It'll sharpen you up, keep you on your toes. Kia ora tātou. Nā ngā tipuna e Marama taka Māori au e Nā ngā tipuna e Marama taka Māori au e Nā ngā tipuna e Ko waingara o te wiki nei Ko rahina ko rātura apara pare Ko waingara o te wiki nei, ko rā mere, ko rā horoi, ko te rā tapu. Ai, kei te pai, ko e nei ngara o te wiki nei au e. Au e, taukuri e, hei aha te kau, hei aha te kaupeka, ko pipiri, hei aha te kaupeka. Ko hongongoi, hei aha te kaupeka. Ko here turi ko ka, hei aha kaupeka. O ho toke, ai, kei te pai. Ko tēnei te wāhanga ho toke au e. Au e, taukiri e. Mahuru, hei aha te kaupeka. Ko mahuru, hei a te kaupeka. Ko whiringa ānuku, hei a te kaupeka. Ko whiringa ārangi, hei a ngā kaupeka. Ko anga, ai, kei te pai. Ko tēnei te wāhanga ko anga au e. Au e, taukiri e. Haki hia, hei a te kaupeka. Ko haki hea, hei a te kaupeka. Ko kohi tātea, hei a te kaupeka. Ko hue tānguru, hei a ngā kaupeka. O raumati, ai, kei te pai. Ko tēnei te wāhanga raumati au e. Au e, taukiri e, pautu te rangi, hei a te kaupeka. Ko pautu te rangi, hei a te kaupeka. Ko painga pāpai, hei a te kaupeka. Ko haratua, hei a ngā kaupeka. O ngā huru, ai, kei te pai. Ko tēnei te wāhanga ngā huru au e. Au e, taukiri e. Marama taka Māori au e. Nā ngā tipuna e. Marama taka Māori au e. Nā ngā tipuna e. Nā ngā tipuna e. Tihei Māori ora. Kia ora whānau. Hope you enjoy that. If it helps you learn or share with others to learn te reo, then awesome. Job is done. So Māori ora, have a good night. Look out for some more stuff on Maramataka, Māori and Matariki over the next few weeks. Mauri ora whānau.